Àwọn Yorùbá bọ̀ wọ́n ní bómi ẹni ò bá tó ní wẹ̀ sí là á fi bọ́jú ni. Ǹjẹ́ ẹ jẹ́ mọ̀ wípé bí iṣu ẹni bá ta nígbà míì ṣe ló yẹ ká fọwọ́ bò ó jẹ. Bínú ẹ̀dá bá ṣe é sí ti bá àǹbá mẹni tó fẹ́ ni, a ò bá mẹni tó fẹ́ ni dénú, a bá mọ̀ nú àṣebi. Ǹjẹ́ ẹ jẹ́ mọ̀ wípé ikú ogun ní pa akíkanjú, ikú odò báyìí ní pòmùwè. Ohun tá a bá fẹ́ràn láfẹ̀jú ńgbà míì àmọ́ sekú pani. Ǹjẹ́ ẹ jẹ́ mọ̀ pé ohun márùn kan bẹ tí ò yẹ ká máa sọ fẹ́ dá ènìyàn kankan. Àkọ́kọ́, bá a ti tó. Ǹjẹ́ ẹ jẹ́ mọ̀ wípé tá a bá sọ fún yàn bá a ti tó, wọn á máa wọ́ ọ̀nà àti jánikulẹ̀. Ẹ̀kejì tó dàbí rẹ̀, ohun tá a fẹ́ràn, a kì í sọ fún yàn pé ohun báyìí ni mo fẹ́ràn torí wípé wọ́n á máa ṣe nídàkejì fọmọ ẹ̀dá ènìyàn. Ẹlẹ́kẹ̀ẹ́ta tó tún dàbí rẹ̀, ó ní pé ibi tá a kù díẹ̀ káàtó sí, a kì í sọ fún yàn pé ibi báyìí ni mo kù díẹ̀ káàtó sí torí wípé ọmọ ẹ̀dá ènìyàn ò ṣeé finú tán. Ẹlẹ́kẹ̀rin ni wípé a kì í sọ fún yàn pé ọ̀nà báyìí ni mò ń gbà jẹun, ọ̀nà báyìí ni mò ń rí jẹ, ọ̀nà báyìí ni mò ń rí mu torí wípé ọmọ ẹ̀dá ènìyàn inú wa le koko. Ẹlẹ́karùn tó sì dàbí rẹ̀ ni wípé èròǹgbà tó o ní láti dènìyàn láyé tàbí ìgbìyànjú rẹ láti dènìyàn tàbí ìpinnu rẹ láti dènìyàn láyé, yé sọ fún yàn wípé báyìí ni mo fẹ́ ṣe lọ́jọ́ iwájú, báyìí ni mo ti tó lọ́jọ́ iwájú, báyìí ni mo fẹ́ ṣe lọ́la. Ǹjẹ́ o jẹ́ mọ̀ wípé ara yóò ṣe finú tán torí wọ́n á máa gbabẹ̀ múni ni. Ẹ̀dá ò rínú sí bí àgànrándì, tó bá jẹ́ pé inú ṣe é sí bí àgànrándì, a ò bá rí oríṣiríṣi àkekèé tí ń bẹ nínú ọmọ ẹ̀dá ènìyàn. Ronú Sii lónìí, orúkọ tèmi lọmọ alágbàwí, èmi lẹ́yinjú Elédùmarè, Ronú Sii.